sisan teging nih teging lagi jane apa sih nyong lagi jane Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa nih gue tinyong? Apa masalah? Sakit di rembuk, sakit di. Orang terima nih kau cerita nyong kayak gitu. Orang terima nih kepriwe bisa. Ngomong baik komen akan ya. Jadi banyak apik tak terima nak elek tambah elek mana baik. Kok kesedap ya? Oke, iya, yuk maning. Oke. Harus gawe konten sul. Ya, siap. Siap kan? Siap. Konten bareng Agni. Baru salah pada takon, oke? Kontennya tentang apa sih tadi? Ngeprank. Bisa-bisa ngeprank lah. Yang nurung tahu ngeprank kayak apa? Pada nyoba urung. Langsung baik. Tapi kayak ngepranknya nang aplikasi. Ya, terserah. Penting ngeprank nang Ome TV. Jadi wis mendunia sih ya, wis pada ngerti Ome TV. Oh, wis pada gawe, tapi Agni jajal lah. Ya, seorang Agni yang cantik berpacaran dengan seorang homsul yang tampan. Oke. Namanya anak orang berpacaran. Oke, langsung saja. Oke? Hai kakak, gimana kakak? Aku cantik. Oke kakak, gimana? Dari mana? Bulah. Dari Indonesia. Ya, oke, siap. Tak nyusul. Ya. Wis madang orong. Bicara apalah kakak? Meleleh hal ya iso. Siapa kue? Siapa kue? Bicara naon tuh. Siapa? Loh, malah dibalikan kamera. Woi. Mana muka Leo? Mana muka Leo? Mana muka Leo? Oke. Oke, lo. Semoga langgeng asik. Jangan. Pacarnya marah. Pacar saya homo apa? Pacarnya marah. Halo guys. Oh, Fred. Cantik nggak guys? Eh, Mau nggak? Mau nggak? ini jomblo ini. Ini mau nggak yang kayak gini? Masih dua. Mau dibungkus apa dimakan situ? Gak pernah makanan anjay. Yuk next. Kaget. Bodoh amat. Kundes. Mbak, Hai. gimana Mbak? Ya. Gimana?
Woi. Pacar gua nih. Pacar gua ngapain digoda-goda? Bang, lu jelek tapi ceweknya buat gue aja gitu. Berarti lo ganteng nggak laku ya? Berarti ganteng lo nggak laku. Bapaknya ya? Lu bapaknya? Ya. Kakaknya kayak bapaknya gitu. Enggak serasi. Ya. Lalu ganteng nggak laku. Ketahuan. Ceweknya ketahuan. Nggak bisa nyari. Nah, Nggak bisa nyari sendiri. bapaknya gitu ya. Nggak bisa nyari sendiri. Ya. Ya. Nggak bisa nyari sendiri. Ganteng lo mubazir. Tahu ini tahu apa ini? Colok mata lo. Tahu nggak tadi aku bilang apa? Ganteng lo mubazir. Hah? Coba ini sini. Kenapa mas? Gagal prank. Wih Jos. Oke, aku balamu. Oke. Santuy. Dukunnya abot. Nek Afni karo kowe ngeliat dukun 70 gesit. Gagal. Wes gagal. Malah kena lu cingire. Kebubuhan. Hah. Gini. Kebumen, Bro. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babang Tampan. Sarang heo. Ini, jatuh. Aku cantik kan? Cantik. Nah, kene, Bro. Mantap ora? Iya. Malam Jumatan ora? Manis apa itu manis? Manis. Seperti Armanis. Oke bang, salam kenal bang. Oke, Bang. Be aku.
Orang mana? Boleh kenalan nggak? Nggak boleh, Bang. Nggak boleh. Nggak mau. Namanya siapa? Ya nggak boleh lah, pacar gua nih. Sakit aneh, Bang. Ngapain gangguin, bro? Bedane elek. Udi. Bedane elek. Udi. Elek sementing ayu, lho kowe pacare opo? Pacarnya apa? Oh. Omong apa? Hei, Omong apa lu? Ayo ngomong apa? ngomong apa? Ngapain tanya-tanya? Matane golek ndeleng. Hei. Ya Upin, ke. Ya. Woi. Lucu. Hei. Lucu. Ngomong bisu po. Aku cantik. Maksud gua apa tangannya gitu? Aku juga bisa nih. Lu udah bisa tuh. gagal so ya wis tapi ora apa-apa mbok untuk hiburan semata coy. Berarti Homsul udah terkenal. Tanpa adanya dirimu aku bukan siapa. Iya. Makasih wis nonton ya. Ya, Terus bener. support Agni, ajak kalian subscribe, like, comment, and share. Ajak kalian juga subscribe gone Homsul. Produk baru di situ ada konten-konten yang tak berfaedah tapi bisa menghibur kalian ketika kalian lagi kalau lagi risau lagi apapun itu yang Oke, jangan lupa ya didukung juga di channelnya sebelah yaitu Asliati FN. dukung tariannya anak cewek. Bocah dah, Bang. Lihat aja bye. Yes. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bojo kapan? Kapan ya?